بسم الله الرحمن الرحيم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة." Allar saman monga, Allar saman óiyede jonnot. Tóile jonnot beci monga. Ziyánore asanir sáte nofa, hossa nofa. Hé monga jonnot yíanore añára saidde óile añárattu jan, mal, aramiyot, cók, moza, gúm, iín kessú kurbani diyóre gorá foribó sunnoti zibon. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Robiul Awwalor 12 tarikot óiyede héndilla tarikor maze asé, ar kessú tarikor maze oinno oinno tarik ó zikir goijjé de asé. Kiyólla héttar maze hono héddur lekáleki dour no accíl hísafe hér ekka ekka ektelaf asé. Lekin duniyair maze Robiul Awwalor 12 tarikor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foidaicir din hoiyére beci maincé yíanore mane. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óiyede con híbar babute hoitó saile, héttar maze hono añára ze hijri yatoba islami con ziba goni, híba cúru no óiyo. Kiyólla híba cúru óiyede Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Mokkattu Modinat hijrot goijjé de, e hijrotor híyan tuloti. Toi Ingrazi con hísabe hoitó saile héttar maze 570 bosór yatoba 571 bosór, 571 con óit fare. 570 yatoba 571, ziba añára ehón 2016 maze foóñssi, e híba hísafe saile. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam híbar ma hámel accíl de thaimor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bafor entekal óiye. Yar bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dud hábaibolla Boni Saad hoiyóre uggúa guccír uggúa maiyafua Halima As-Saadiya hoiyóre híbar hañsé dil. Híbar hañsé 4 bosór foijjonto accíl. Kiyólla héttar maze kessú Arobe fuain suain gura fuaindóre nize no faliyóre dud hábaibolla héndilla gangor maze de feçaito. Hodúne falibólla de feçaito, ar hodúne de feçaito de báca cíkibolla, yáni zuban cíkibolla. Kiyólla thon hoódde híinor maze dec bidecóttu manúic ókkol aiyé, dhoilla bodhoilla manúic ókkol aiyé, héçe zuban, honó maincór zuban háles no táke, yáni bigaça mikká ói zagói, bángasúra ói zagói. Oinno zubanor hotá hodin gólai gai, hétolla háles hotá cíkibolla bóliyóre gangor maze fuain suaindóre de feçaito. Ar héttar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze zubanor beci dour accíl. Ze zeto sóiyi gorí, sáf gorí hotá hoi faitto, samajor maze híbar dam beci accíl. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore yó Allah taalaye Kuranor mujeza diyé de, zibar dhoil fósi zuban ar nái, fósi language ar nái. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore yó héndilla Arob ókkolor adot mutabek e gangor maze de feçail, zeçe íbar daima Halima As-Saadiyar hañsé 4 bosór foijjonto accíl. Yar bade mar hañsé accíl 6 bosór foijjonto. Abbar ma mori zai bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dadar hañsé accíl 8 bosóror maze. Yar bade abbar 40 bosór foijjonto sasa Abdul Muttalibor fuañsti accíl. Jowani zindigir maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sol soraiyé, héndilla nizor sasar fuañti tejarotor maze giyé de asé. Héndilla Khadija rodiyallahu taala anhar mal loiyóre ódode tejarotor maze sodori goríbolla giyé de asé. 25 bosóror maze Khadija rodiyallahu taala anha loiyóre biya óiye. Yar bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 40 bosóror maze nobuwot faiyé. 40 bosóror maze nobuwot fai bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 3 bosór foijjonto khufiya dawot diyé, zibare sirri dawot buli hoó. Yáni nobuwot faiyé, kintu nobuwot híyanor mesej ziyán maincór hañsé foóñsaibar hókum no aiyé. 3 bosór foijjonto sirri dawot diyé, sirri dawot di baade abbar 3 bosór baade zaira baira dawot diyé, kúla hala elani dawot diyé. Maincór hañsé zai hoiyé. Yar age to nizor foriso manúic ziín accíl, yatoba nizor dustá ahbab ziín accíl, híinore cúru gorí buzáito de héddur, kúfiya tur uore. 3 bosór baade ar híin no za, am bábe dawot diyé, zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kessú buniyadi sáñti ókkol faiyé. Yá baade Mokkar maze 10 bosór foijjonto e dawot híba diyé, e dawot di baade ehón 13 bosór óiye, 13 bosór baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina Corif hijrot goijjé. 10 bosóror maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ziba Me'raj buli hoó, hát asmanor sofor goráiye, zeçé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jonnot jahannam deikké, e hát asmanor sofor goráiye de héçe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore nomazor forziyot diye, yáni nomaz foroz gorí diye. Etolla nomaz hoddin beci important. Ziba duniyar maze foroz no óiyo, asmanor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beraito gil de, héntu loi aiccé. Etolla nomaz yián beci important. Aái baade Mokkar maze 10 bosóror maze nomaz foroz óiye, Mokkar maze 3 bosór nomaz foijjé. Yá baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 13 bosór nobuwotor, 13 bosór bosór maze Modina Corif hijrot goijjé. Tóile Modinar maze accíl 10 bosór. 40 bosór óite 53 bosór foijjonto Mokkar maze, yá baade ar 10 bosór Modinar maze. Tóile 63 bosór óiye. 63 bosóror maze 40 bosóror age ene public life goijjé, yá baade 40 bosór lóti 63 bosór foijjonto nobuwotor, yáni uggwá nobi hísafe zimmadari adai goríyore nobuwotor zindigi goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú fuain accíl de Kasem, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, Abdullah, ziín Hozorot Khadija radiyallahu taala anhattú óil, yá baade areggwá accíl de iba Ibrahim, ziba areggwá bibittú óil. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi ókkolor babote yó nouwa yatoba aró hom, eto beci héndilla rewayat ókkol asé, galeban nouwa, no zon. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi aindor bútore Hozorot Aisha radiyallahu taala anha ezzon abiyata accíl de, ar bibi ókkol biyata. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ehónor thaimor maze yatoba yar age yó kessú maincé beci ibare ki hoó de, aif no goijjó, sexy en hoiyóre kessú maincé tuhumot de. Halake yián beci golot. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zedún biya goijjé hín beci issá biyata maiyafuain. Toi zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkar maze dawot der, héñtte Mokkar Kuraicor kafer ókkole híbar nizor gucciye en hoiyé de, "Ya Rosulullah, tuñí añárar, ya Muhammad, tuñí añárar dinore bodoli no félaiyó. Tuñí ze maiyafuain só, hé maiyafuain añára tuáñre diyum. Tuñí añárattu ziín só, ín diyum," en hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé ofar goijjíl. Hé maiyafuain híinor ofarore kobul no goré. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor zindigi maze zedún maiyafuain biya goijjé híin maiyafuain beci issá biyata maiyafuain. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor moksod zodi, nauzubillah, ec goron yatoba cóuk goron héndilla óito, of course Rosulullah sallallahu alaihi wasallame basa basa sai Mokkattu biya gorí faitto. Halake Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigir hakikot héndilla no. Arekkán cóñço mosola, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de dinor maze beci issá iye ziyán biccác goré Robiul Awwalor 12 tarík hoi, héçe duniyair beci dec ókkolor maze, añárar Muslim society ókkolor maze Miladun Nobi hoiyóre milad goré, yáni kúci aci goré. Yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot duniyait aiccé ar ze din duniyait aiccé, hé dinor muhabbot adde, hé dinor ekkán dinor yadgari hoiyóre beci maincé goré de asé. Ehón goitté goitté endilla ógiyoi de, hás gorí kessú Muslim somajor maze yián ekkán dhoóñr function ógiyoi goi, zere million million tiañ hóssa goré. Hálake yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde híbar sáhaba ókkol, tabiin adde, tobe tabiin ókkolor torikar bútore no. Yián héndilla Hozorot Abu Bokkor, Umar, Ali, Usman, oinno sáhaba ókkol, yá bade tabiin, tobe tabiin honikka héndilla goijjé de nái. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor ek nombor alamot óiye de ki, híbar sunnot mutabek solon. Híba óiye dé dinor maze kúci gorón, dhul baijjón, naat forón, yián no, bolke híbar sunnot mozin amol gorón, híbar sunnotoré zindigir maze apply gorón, yián óiye dé ki híbar muhabbotor dolil. Hétolla miladun nobi gorón yián córiyotor maze nai. Ehón aiyó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore añára hondilla biccác rakíyum de. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore biccác rakónor maze di etebare hotá hoiyum. Ekkán óiye dé ki Rosulullah sallamor foidaici, yani Rosulullah sallamor foidaici ki? Rosulullah sallamor foidaici hakikot. Dui nombor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mortoba, ziyán nobuwotor mortoba, Rosulor mortoba asé yián. Hás gorí duniyair maze ehón añára zedún dormo, yátoba zedún dhai, zedún firka ókkol dehír, fottí uggúa firkare Allah taalaye emtehanot felaiyé.